Pernahkah kamu membayangkan apa yang terjadi jika lubang hitam, pemangsa terkuat di alam semesta, tiba-tiba kenyang? Ternyata, ia bisa batuk. Tentu saja, bukan batuk seperti kita. Bayangkan, lubang hitam sedang lahap menelan bintang dan gas di sekitarnya. Di sekitar lubang hitam, terdapat pusaran gas panas yang disebut accretion disk. Ketika gas dan debu kosmik menumpuk terlalu lama di tepi gravitasi ekstrem, tekanannya meningkat hingga akhirnya, lalu, boom! Lubang hitam batuk, memuntahkan sebagian energi itu keluar angkasa dalam bentuk jet plasma dan sinar X raksasa. Para ilmuwan menyebutnya sendawa lubang hitam. Pada tahun 2018, teleskop Chandra milik NASA mendeteksi lubang hitam di galaksi NGC 5195 yang batuk 2 kali dalam 100.000 tahun terakhir, melepaskan gelombang energi dahsyat yang mengubah seluruh galaksi di sekitarnya. Fenomena ini membuktikan bahwa lubang hitam bukan hanya pemusnah, ia juga bagian dari siklus kosmik yang luar biasa. Fenomena nyata ini disebut black hole burp atau secara puitis, batuk kosmik. Terjadi di galaksi NGC 5195 dan menciptakan gelombang gas panas sejauh ribuan tahun cahaya. Ia menelan, menahan, lalu memuntahkan kembali sebagian energi untuk membentuk bintang-bintang baru. Ketika lubang hitam batuk, seluruh galaksi bergetar. Sebuah pengingat bahwa bahkan dalam kehancuran, alam semesta tetap menciptakan kehidupan dari kegelapan. Menarik bukan? Jika kamu suka konten seperti ini, jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan loncengnya ya. Sampai jumpa di video berikutnya.